yağıyor? Nasıl bu sular aşağıya iniyor? Nereden geliyor? Onu öğrenelim mi? Evet. Bakın şöyle bir resmimiz var. Şöyle en alta yapıştırıyorum bunu. Şurada neyimiz var bizim? Gölümüz var değil mi? Bir su birikintimiz var. Bu su birikintisini, burada ne var? Güneş. Güneş ne yapıyor çocuklar suyu? Evet, suyu ısıtıyor. Su ısınıyor. Ve ısınan su daha sonra ne oluyor çocuklar? Yağmur yağmıyor. Önce ısınan su ne yapacak? Buharlaşarak nereye çıkacak? Bulutlara, gökyüzüne çıkacak. Bulutlara, gökyüzüne çıkacak. Burada bulutlar birbirinden ayrı ayrı. Sonra bütün bulutlar ne yapıyorlar? Bir araya geliyorlar değil mi? Bir araya geliyorlar, toplanıyorlar ve toplanan bulutlar birbirlerine ne yapmaya başlıyor? Çarpmaya başlıyor.